Nyang keulhèe, meunyoe ureueng agam singoh uroe akhirat na bidadari nyang tukang preh. Meunyoe ureueng inong putra, takheun bidadara nyoe. Ya. Cuman nyan kan gambaran dalam syurga nyan sebagai gambaran peue nyang teujadi di dunia. Karena nyang di dunia nyoe adalah nyang geubolehkan ureueng agam untuk menikah dengan peuet droe ureueng, kemudian membutuhkan istri-istri nyang le sehingga mereka menahan. Jadi le nyan sehingga mereka menahan. Karena nyang mengkhadamkan orang nyang tukang jeuet keu tukang khadam adalah ureueng inong. Ureueng inong khadam ureueng agam. Maka, pakri ma ureueng inong singoh hana soe preh, i gobnyan ngon geupreh gob ngon nyan ka geubi keuseunangan. Jadi hana peureulèe lé keu ureueng nyang preh. Jadi bèk tabayang keuseunangan nyoe ureueng agam na ureueng preh singoh. Ureueng agam nyang hana ureueng preh hana seunang geuh. Jadi ureueng inong nyang seunang gobnyan geupreh gob nyan ka jeuet keu seunang. Jadi meunyoe ureueng inong nyoe na ureueng preh lom, tambah susah geuh. Jadi syurga nyoe adalah teumpat keuseunangan. Jadi teumpat keuseunangan. Ureueng inong putra seunang uroe akhirat, mereka seunang adalah menunggu orang lain. Sedangkan dia ureueng agam seunang jih adalah ditunggu. Maka di saat geutanyoe geuyue menunggu, nyan tanyoe hana seunang. Ureueng inong di saat tabalek, nyan seunang. Jadi kon berarti singoh keu ureueng inong geuciptakan ureueng agam bidadara nyang le singoh. Hana seunang kan? Nah, demikian. Jadi keuseunangan, gambaran keuseunangan dunia sehingga buah-buahan hana teuh gambarkan. Kiban mangat buah-buahan singoh uroe akhirat. Jadi seubalek daripada di dunia. Di dunia nyoe adalah boh u ateueh, ukeue u yup. Singoh uroe akhirat, ukeue u ateueh, boh u yup. Jadi langsung lé geutanyoe bisa menikmati buah-buahan nyang na dalam syurga. Mang ki paki man, pat timoh nyang hana jih. Demikian kira-kira, ya.